Sprungur í Grindavík halda áfram að stækka og gliðna og eyðilegging í bænum mikil. Grindavíkurbær var skyndilega rýmdur í dag eftir að brennisteinsgas mældist í lofti. Þú erum að hlaupa að fulla ferð. Stjórnendur fyrirtækja í Grindavík höfðu hraðar hendur í dag þegar þeim gafst tækifæri til að bjarga ýmist vörum eins og fiski eða dýrum búnaði og ljóst að verðmætum fyrir 100 milljóna var bjargað. Óvissa framhaldið hvílir á fólki. Framkvæmdir við varnargarð og leiði skurði við Orkuver HS Orku eru hafnar eftir að Alþingi samþykkti lög sem heimilega slíkt. Undirbúningsvinna hefur staðið yfir síðustu sólarhringa. Nær ómögulegt að veita heilbrigðisþjónustu í norðurhluta Gaza. Stærsta sjúkrahúsið líkist frekar grafreit en spítala, segir framkvæmdastjóri Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar. Gott kvöld. Virkni mælist áfram við Sigdalinn sem myndast hefur í Grindavík og sprungan hefur víkkað og færst til. Líkur á eldgosi eru enn miklar. Komið til goss er líklegast að það komi upp við kviku ganginn. Frá miðnætti hafa mælst 1250 skjálftar yfir kviku ganginum sá stærsti 3,1 stærð við Hagafell. Rétt fyrir klukkan 3 var Grindavíkur bær rýmdur af öryggisástæðum en íbúum hafði verið hleyptinn í bæinn til að vitja heimilega sinna sækja nauðsynjar og bjarga verðmætum. Þetta var gert eftir að nýir gasmælar viðurstofunar sýndu hækkuð gildi brennisteinsdíoxíðs í lofti. Velkomin, Benedikt Ófeigsson. Grindavíkubær var rýmdur í snatri í dag. Af hverju var það gert? Já, það mældist SO2 eða brennisteinsdíoxíð á svokullum dóasmælum sem viðum sett upp á hérna, Húsafell og austan við Grindavík og við erum búin að mæla hérna síðustu tvo daga. Og raunar mældum við það í gær líka, við vorum að fara yfir þessu gögn og sáðu raunar ekki finn í dag að þetta er, að þetta hafi komið, að þetta hafi verið komið þarna toppar. Já, þetta eru mjög næm nælitæki og hérna það er verið aðeins að kalibrera þau. En þarna við ákvaðum samt að láta vita af þessu núna að við hefum séð þetta, þetta var mjög lítið merki og almannavarnir ákvaðu eða lögreglan að rýma í kjölfarið. Af öryggisástæðum. Mm. En hefur þessi mæling einhverja þýðingu varandi möguleika á hugsanlegu eldgosi? Sko, möguleika ef að vel gengur. Þetta er því miður mælitæki sem virka í dagsljósi og er mjög erfitt í svona í skammdeginu á Íslandi. Bara því miður, en það er mjög næmt í dagsljósi. Þetta ætti að segja okkur ef að kvika er að koma upp nálgast yfirborð, efstu nokkur hundru metrana. Og þá losnar grunnstist gas úr kvikunni og stígur upp og hérna og það og þessi mælitæki geta séð það í andrúmsloftinu. Mm. Þannig að ef að mælingin er rétt þá gætu við lesið út úr þessu að kvika er að nálgast yfirborð. Mögulega eða hún sé nálægt yfirborð og sé kjörð það er líka eitt möguleiki en annar möguleiki er að þetta hafi verið það var sterkir austanvindar þetta var komið til dæmis frá Faradarsfjalli og það hafi losnað kvika þar í öllu skjálftavirkninni, nei, fyrirgefi gas þar í öllu skjálftavirkninni. Mm-hmm. Það er einn möguleiki. Við erum að reyna að fara bara yfir þetta. Við erum aldrei notað dóas hér áður til þess að sjá fyrir eldgos, þannig að við erum bara að læra. Við erum að reyna að nota öll tæki sem við mögulega getum í þetta. Mm-hmm. Og við erum að læra á þetta og þetta var líklega bara öryggisástæðum núna sem við gerðum. Það er ekki, mm-hmm. við sjáum ekki önnum merki um gos, en hérna, þetta var allavega bara æfing þá núna. Já, hvar voru þessi mælar staðsettir? Þeir eru staðsettir upp á Húsafelli, rétt austan við Grindavík mm-hmm. og horfir hérna yfir kvikuganginn sko, frá Grindavík og að Sundhókagjum. Mm-hmm. En höfum við einhverjar nákvæmari upplýsingar eða mælingar það hversu hátt kvikan eða nálægt yfirborði kvikan er komin? Nei, sko ef þetta er rétt að þessi mæling sé úr hérna frá kvikuganginum, þá er ljóst að kvikan er mjög grunn. Það þýðir efstu nokkur hundru metrarnir, þetta er nefnilega það er þrýstingsháð hvenær gasi losnar og það er aðeins breytilegt eftir hvað dýpi það er. En þetta þá passar þá við að við erum að sjá í álögunargögnum líka merkjum að kvika sé komin upp fyrir 1 kílómetr. Þannig að mögulega erum við að sjá bara sömu að þessa tvennamælinga sé að sýna bara að kvika sé mjög grunn og það þarf ekki samt endilega að segja okkur hún sé að nálgast yfirborð. Einmitt. Takk fyrir þetta, Benedikt. Hús í Grindavík eru mörg hver gjörónýtt eftir jarðhræringarnar sem þegar hafa sett svip sinn á bæinn. Sprungur í jarðvegi halda áfram að víkka og stækka.
Margvíslegur fjarskiptabúnaður er á fjallinu Þorbirni og þar eru mikil ummerki eftir skjálftana. Fjarskiptahúsi sjálft er talsvert skemmt en fjarskiptatækin hafa staðið af sér hræringarnar. Til eru vara áætlanir ef eitthvað bregst. Gríðar miklar skemmdir eru á húsum í bænum sem hafa ýmist síið eða skekst. Þá hafa stærðarinnar sprungur myndast víða. Hjúkrunarheimilið Víðihlíð er til að mynda stór laskað. Myndarleg sprunga í húsinu miðju og virðist kljúfa það í tvennt. Í þessu húsi við Víkurbraut eru tvær íbúðir, fólki sem þar býr fór í gæra sækja nauðsynjar og við þeim blasti gjör ónýtt hús. Jesus fucking Christ. Dyrnar á jarðhæðinni var varla hægt að opna því hurðin hafði skekst, inni var hálfgert gufubað því lagnakerfið brostið og allt húsið sprungið, veggir, gólf og loft. Húsið liggur á mörkum Sigdalsinn sem hefur myndast ofan við kvikugangin en hann nær frá Kálfellsheiði norðaustur af Svartsengi í suðvestur og út í sjó. Svæðið breytt og á því eru margar sprungur sem halda áfram að vikka og stækka. Íbúar sem ekki komust til að vitja heimila og verðmeta í gær fengu að fara inn í bæinn í dag. Arnar Björnsson, þú hefur verið á ferðum Reykjanesskagann í dag. Já, rétt er það að það voru margir bílar sem að biðu eftir því að hleyftir þið inn í Grindavíkur bæ í dag og Úlfar Lúðursson er hérna hjá mér, við erum með hann nánast daglega enda mæðir mikið á honum. Hvernig gekk þetta allt saman fyrir sig þegar að mönnum var skipa að rýma bæinn? Hvað tók þetta langa tíma? Þetta tók 95 sekundur og ég gerir á fyrir því að við áætlum að inn í Grindavíkur bæ hafi verið þá um 80-90 manns. Þú hefur haft áhyggjur af því að hleypa umferð inn í bæinn en miðað við þessi viðbrögð ekki lengri tíma í 95 sekundur að koma sem úr bænum. Þú lítur að vera ánægð með það? Ég ánægð með það en þetta var sjálfsir óheppilegt. Ég hefði viljað sjá fólk komast þarna inn í sín hús. Við verðum að hætta aðgerðum upp úr þessu en morgundagurinn vonandi verður höfuð aðstöðu til að hjálpa til og koma íbúum inn í hús á morgun og morgundan fer í það. Við leggjum mikla áherslu á að aðstoða íbúa Grindavíkur hvað þetta varðar á morgun. Nú, eins og þú segir, ljósta margir eru frá að hverfa. Fá þeir eitthvað meiri tíma þá á morgun? Ég ger nú ráð fyrir að tíma verið svipar en áherslan verður á íbúa á morgun. En staðan að öruleiti hér hjá ykkur í góðlegi? Staðan er ágætt, þetta er þetta bara vondir tímar, mikil óvissa hjá þeim sem búa í Grindavík og þeir sem reka þar fyrirtæki og maður sér ekki alveg fyrir endan á þessari óvissu en við erum hér fyrir samfélagið stöndu vaktina alla sólarhringinn. Kæra þakki fyrir það. Nú verðmætum að andvirði 100 milljóna eða jafnvel milljarða króna var bjargað úr Grindavík í dag þegar að eigendur fyrirtækja fengu að komast inn fyrstir áður en að almenningur fekk að fara í kjölfarið. En óvissan mikil og það kom berlega í ljós þegar við hittum fólk að máli í morgun. Það var nóg að gera hjá stjórnendu fyrirtækja sem Arnar Björnsson ræddi við í Grindavík í dag þegar þeim var leyft að fara og reyna að bjarga því sem hægt væri með góðu móti. Það gekk bærilega í útgerðarfyrirtækinu Þorbirni þar sem mikil verðmæti voru innandyra. Við erum svona gískað að þetta gæti verið einhverja 600-800 milljónir. Hvað náðu þið að bjarga miklu? Við náum að bjarga því bara öllu þegar við fáum tíma til þess. Við förum langt með það í dag og það verður lítið eftir í kvöld. Hvert farið þið með þetta? Við förum með þetta í Þorlákshöfn og í Reykjavík. Það fer í Þorlákshöfn þar sem við komum til með að pakka seinna eða undirbúa til útflutnings en það sem er eiginlega tilbúið til þess að ganga frá, það fer í Reykjavík. Og svo fórum við með bara full pakka og frágengna vöru í gær, bara beint í útflutning. Gunnar segir hús fyrirtækisins verið ágætisstandi en erfitt sé að sjá ástand margra íbúðarhús í bænum, ekki síst íbúðarhús ungs fólks. Þetta gengur þokkalega, við erum nýmættir og já, þetta hefur bara sinn gang. Náuð að tæma lagerinn? Já, við reiknum fastlega með því, það hafist. Veistu hvað þetta mikið magn? Nei, nú ekki alveg með á hreinu, þetta eru sennilega þrír trailerar og tveir gámar, hvað svo leiðis. Náuð þessum stutta tíma sem það er? Við reynum okkar besta. Gengur ágætlega bara. Komum staðins inn í gær og hérna erum svona að reyna að ná mestu mesta dótur út. En það verður helling eftir sko.
Hvað heldur þetta séu marga milljónir undir? Nei, ekki hugmynd það. Ég bara nenni ekki svona pæla í því, sko. En hús er ábyggilega ónýtt, þannig að það hallar allt saman. Við erum smiðir og okkar starfsemi hefur verið 95% í Grindavík. Þannig að við erum að missa ansi mikið spónur okkar aski. Þannig að við erum bara að taka allt sem við mögulega getum út úr húsi sem að það er farið að halla gólfi alveg gríðarlega hérna. Þannig að þetta er bara björgum verðmæta, það er bara það sem í gangi hérna sko. Starfsmenn Slippfélagsins á Akureyri sem vinni Grindavík náðu að bjarga mjög dýrmætri nýsmíði upp á flutningabíl. Já, já, þetta eru einhverjar milljónir sem í þessu. Þetta nýsmíði hjá okkur, þetta svona það eina sem við sjáum fram á að geta bjargað hér úr húsi. Þurfum við að skilja margt eftir? Já, já, það er 100 milljónar tækjabúnaðar hérna inni sko, sem við getum ekkert fært. En við náum þessu úr húsi og það mikilvægt. En þótt verðmæta björgun hafi víða gengið ágætlega, hvílir óvissan áfram á fólki. Það eru stjórnvöld sem hefur svarað því og hérna, það bara vantar að einhver stígi upp og segja okkur hvað er framundan. Það eru allir í bara dofnir yfir ástandinu og það þarf einhver að já, taka sig saman í andlitinu og svara því. Það er bara það sem vantar. Framkvæmdir eru hafnar við gerð varnargarða og leiðiskurða við Orkuver HS Orku í Svartsengi. Undirbúningsvinna hefur staðið yfir síðustu sólarhringa þar sem efni var flutt á staðinn til að hafa það tiltækt um leið og leyfi fyrir framkvæmdunum fengist. En lagabreytingu þurfti til þar sem vinna þarf á ósnertu landi. Sú lagabreyting fékkst á Alþingi síðustu nótt, þá staðfesti forseti Íslands lagasetninguna í morgun og hefur dómsmálaráðherra veitt ríkislögreglustjóra heimild til að hefja framkvæmdir. Með varnargörðum og leiðiskurðum á að reyna að beina mögulegu hraunrennsli frá virkjuninni og einnig á að hylja lagnir. Dómsmálaráðherra segir brýnt að styrkja almannavarnakerfið vegna aukinna jarðhræringa og eldsumbrota. Allt verði gert til að verja byggðina í Grindavík. Dómsmálaráðherra flutti á Alþingi í dag munnlega skýrslu almannavarna ástandi á Reykjanesskaga. Ráðherra fór yfir aðgerðir sem þegar búið að grípa til og þann viðbúnað sem til staðar. Óvissan sé mikil fyrir Grindvíkinga. Við munum gera allt sem okkar valdi stendur til að verja byggðina í Grindavík ef að þess nokkur kostur. Ráðherra boðaði einni heildarendurskoðun á almannavarnakerfinu til að efla það enn frekar. Hún hyggst leggja fram frumvarp þess efnis næsta haust. En það ljóst að við erum að fara að horfa fram á langan tíma náttúru eða eldsumbrota og jarðhræringa á Reykjanesi þannig að álagið sem núna það verður viðvarandi í langan tíma og því mjög brýnt að styrkja almannavarnakerfið hér á landi. Þingmenn lýstu yfir stuðningi við Grindvíkinga og lögðu áherslu á samstöðu og mikilvægi þess að tryggja afkomu þeirra. Heimildin og Vísir greindu frá því í dag að viðskiptabankarnir þrír hefðu ákveðið að frysta húsnæðislán Grindvíkinga. Lánin halda þó áfram að safna vöxtum og verðbótum. Frysting sem felur í sér að ekki greitt af lánum en vextir og verðbætur bætast við höfuðstól verra en ekki neitt. Ef þetta tilboð bankana sýnir fram á og staðfestir eitthvað það að samkennd, sómakennd og samfélagsleg ábyrgð ekki til í stjórnendur þeirra. Við sem samfélag eigum meira hjá bönkunum en þetta. Það var þungt yfir bæjarfulltrúum Grindavíkurbæjar þegar þeir funduðu í Ráðhúsi Reykjavíkur í dag. Bæjarstjórnin og bæjarskrifstofan hafa fengið þar aðstöðu tímabundið. Það var engin gleði þegar bæjarráð Grindavíkur kom saman á sögulegum fundi bæjarráðsins. Fundurinn var haldinn í Ráðhúsi Reykjavíkur í sama sal og borgarráð borgarinnar hittist reglulega. Það þá í fyrsta skiptið sem slíkt gerist frá því þetta ráðhús var tekið í notkun. Bæjarfulltrúanir áttu enn erfitt með að trúa því sem hefur gerst í sveitafélaginu. Nú bíðu þeirra erfitt verk sem að takast á við krefjandi áskoranir sem blasa við í bæjarfélaginu. Bæjarstjóri nýtti tækifærið og ávarpaði bæjarstjórnina við upphaf fundarins. Við erum saman komin hér á óvenjulegum stað til þess að hittast bæjarstjórn Grindavíkur og sviðstjórnir. Það nú hefðbundin fundardagur hjá okkur núna, á þriðjudögum, þá erum við vonin að halda að bæjarstjórnarfundi. En lífið óútreiknilegt. Forseti borgarstjórnar var bæjarstjórn Grindavíkur innan handar. Við erum bara glöð og þakklátt fyrir að fá að hjálpa og þau eru að halda hérna sinn fyrsta bæjarráðsfund frá því að þessar hörmungar dundu yfir og við erum bara daldið meir yfir því að þessi staða sé svona.
Þá er fyrir séð að stjórnsýsla Grindavíkur verður áfram í Ráðhúsi Reykjavíkur. Þegar hefur verið komið upp aðstöðu fyrir starfsfólk Grindavíkurbæjar á sömu hæð og starfsfólk Reykjavíkurborgar er. Í ljósi óvissunar þá ímyndaði mér þetta muni vera einhver tíma ekki satt. Já, þau verða hér bara eins lengi og þarf. Nær ómögulegt að reka sjúkrahús í norðurhluta Gaza vegna átaka og rafmagnsskorts. Jafnvel nánustu bandaþjóðir Ísraels hafa lýst því yfir að tryggja þurfi betur starfsemi spítala. Sjúkrahús á Gaza eru yfir full, bæði af veiku og særðu fólki og fólki sem leitar þar skjóls undan átökunum. Orkuskortur hefur gert mörg þeirra óstarfhæf. Ísraelsk stjórnvöld stýra að miklu leiti hve mikið af orku og eldsneyti flæðir til Gaza. Hospitals should be protected. Hospitals should be able to run effectively so that medical care can be given to patients. Skoðum nokkur sjúkrahús í norðurhluta Gaza þar sem mestu átökin geisa. Al-Shifa sjúkrahúsið það stærsta í Gazaborg. Þar létust 34 helgina, þar af 7 fyrirburar, þar sem ekki var til rafmagn fyrir hitakassa. Tæplega 200 manns liggja í fjöldagröfum í kringum spítalann og fólk kemst ekki út vegna átakana í kring. Það 2000 manns þarna fyrir innan. Sömu sögur að segja af næst stærsta sjúkrahúsinu Al-Quds. Þar segir Rauði Hálfmáninn að 14.000 manns séu innlyksa. Og ef að það satt, þá getur maður aðeins rétt ímynda sér aðstæðurnar sem þar eru. Al-Rantisi og Al-Nasr, þar var eini barnaspítalinn á Gaza. Börn með krabbamein voru flest flutt til Egyptalands í suðurátt. En fjöldi sjúklinga var fluttur á Al-Shifa þar sem að aðstæðurnar eru hörmulegar. Nú Al-Sveiti klíníkin, hún var eyðilögð í sprengjuárás á laugardag og sameinuðu þjóðirnar sögðu að 500 manns hefðu verið þar inni þegar að árásin var gerð. Nú síðast Al-Ali sjúkrahúsið, þangað koma sjúkrabílar á 10 mínútna fresti og ástandið hreint ömurlegt þar sömuleiðis. Allstaðar í norðurhlutanum nær ómögulegt að veita íbúum heilbrigðisþjónustu og ekkert útlit fyrir að það breytist í bráð. Það komið tími til að Færeyjar, Grænland og Álandseyjar verði fullgildir aðilar að Norðurlandaráði að mati færeysks þingmanns. Endurskoða þurfi samstarfið verði ekki af því bráðlega. Þingmaður Viðreisnar segir Ísland styðja formlegri aðgang landanna að ráðinu. Sérstakur vinnuhópur á vegum Norðurlandaráðs vinnur að endurskoðun hins 60 ára Helsingfors sáttmála sem eins konar stjórnarskrá norræns samstarfs. Hann hefur lítið breyst. Aðaltilgangurinn að koma öryggismálum inn í sáttmálan. Margir vilja hins vegar nýta tækifærið og endurskoða ýmislegt annað og meðal þeirra eru Færeyingar og Grænlendingar. Þeir vilja núna verða fullgildir meðlimir í Norðurlandaráði, nokkuð sem þeir hafa ekki verið hinga til. Þjóðirnar tvær ásamt Álandseyjum hafa ekki haft fulltrúa í forsætisnefnd eða í norrænu ráðherranefndinni. Þeir hafa lengi sóst eftir fullri aðild. Færeyingar benda á að þeir ráði þegar stórum hluta síns lands sjálfir. Og derfor tykker jeg at tiden kommet til at vi alle, de nordiske naboene og vennene, blive livverdige jævnbyrdige i dette fælles arbejde for at gjøre bedre Norden. Det helt klart. Johan siger, Færeyinga hafa getað leist ýmis sambærileg mál í samvinnu við Dani. Så hvorfor skal den være problemet nu? Det kan vi slet ikke forstå. Og vi vil gerne blive betragtet som selvstyrende lande i Norden og ikke selvstyrende områder. Og þolinmæðin virðist vera á þrótum. Ja, jeg tror at vi kommer til at se på denne saken helt alvorligt. Hvordan vi i fremtiden kommer til at delta i det nordiske samarbejde, hvis vi ikke nå på dette tidspunkt, som vi mener er det rigtige, finder en fornuftig løsning på. Þingmaður Viðreisnar, som situr i endurskoðunarhópnum, segir mikið þrýst á framgang málsins. Við höfum í gegnum tíðina stutt það að þessi lönd fái svona formlegri aðgang að Norðurlandaráði. Það að þessi ósk hefur komið mjög skýrt fram, hún orðin býsna formleg og þetta verður eitt af þeim málum sem við skoðum við endurskoðun sáttmálans. Hvað ætlið þið að bjóða upp á í Kastljósi kvöldsins, Bergsteinn? Athygli okkar áfram á Grindavík. Við ræðum við Grindvíkingana Kjartan Friðrik Adolfsson og Þorstein Gunnarsson sem þurftu báðir að yfirgefa heimili sín þegar gos hófst í Vestmannaeyjum fyrir hálfri öld og Kjartan þurfti svo að gera slíkt hið sama aftur nú helgina. Við hittum líka unga móður sem var á hrakhólum með eins árs gamlan son sinn og í lok þáttar þá rifjum upp Surtseyjar gosið sem hófst á þessum degi fyrir 60 árum. Takk fyrir það, fylgist með því. En við ætlum núna að líta til veðurs. Það verður svipað veður á morgun en þó heldur hægari austlæg átt.
Áfram skúrir suðaustan til en annars víða bjart. Það þykknar svo heldur upp suðvestan land síðdegis og líkur á smá vegis vætu. Hiti frá því að vera í kringum frostmark í innsveitum fyrir norðan, allt upp í 8 stiga hita sunnanlands. Hrafn Guðmundsson veðurfræðingur fer nánar yfir horfur næstu dagaloknum íþróttafréttunum sem að Einar Örn Jónsson færir okkur í kvöld. Samskiptaráðgjafi íþrótt og æskulýðsstarf segir mikilvægt skref hafa verið stigið með lögunum sem komu embættinu á fót 2019. Samskiptaráðgjafin óháður og stendur öllum innan íþrótt og æskulýðsstarfs sem hafa orðið fyrir ofbeldið einelti til ráðgjafar. Hákon Rafn Valdimarsson var í dag valinn besti markvörður sænsku úrvalsdeildarinnar í fótbolta á nýliðinni leiktíð. Hann fyrsti íslenski markvörðurinn til að hljóta þennan heiður. Og karla og kvennalið Grindavíkur leika leiki sína í úrvalsdeildunum í körfubolta í Smáranum í Kópavogi á laugardag. Körfuknattleiksdeild Grindavíkur hvetur bæjarbúa til að fjölmenna og reyna að gleyma stund og stað og losa tilfinningar og spennu á jákvæðan hátt. Íþróttir eftir andartak. Það ætlum við að rifja upp það sem var helst í þessum fréttatíma. Sprungur í Grindavík halda áfram að stækka og gliðna og eyðileggingin í bænum mikil. Grindavíkurbær var skyndilega rýmdur í dag eftir að brennisteinsgas mældist í lofti. Stjórnendur fyrirtækja í Grindavík höfðu hraðar hendur þegar þeim gafst tækifæri til að bjarga ýmist vörum eins og fiski eða dýrum búnaði og ljóst að verðmætum fyrir 100 milljóna var bjargað. Óvissa framhaldið hvílir á fólki. Framkvæmdir við varnargarð og leiðiskurði við Orkuver HS Orku eru hafnar eftir að Alþingi samþykkti lög sem heimilar slíkt. Undirbúningsvinna hefur staðið yfir síðustu sólarhringa. Nær ómögulegt að veita heilbrigðisþjónustu í norðurhluta Gaza. Stærsta sjúkrahúsið líkist frekar grafreit en spítala, segir framkvæmdastjóri Alþjóða heilbrigðismálastofnunarinnar. Og þá er þessi fréttatími á enda og það komið að íþróttum og veðri og kastljósi. Fréttastofan fylgist áfram náið með jarðhræringum á Reykjanesskaga og öll nýjustu tíðindi fara beint á ru.is á íslensku, ensku og pólsku. Það eru fréttatímar á klukkutíma fresti í útvarpi og næsti fréttatími í sjónvarpi að öllu óbreyttu klukkan 10 í kvöld. Við sjáumst þá. Verið sæl. Á rúf í kvöld. Land verður til. Heimildamynd sem gerð var í tilefni af því að 60 ár eru síðan eldgosið sem myndaði Surtsey hófst. Draugagangur, ungt par erfir gamalt sveitasetur sem hefur lengi staðið autt og kemst að því að þar hafast fleiri við en þau tvö. Bróðir, sænskir dramaþættir fjóra unglinga sem brjótast inn í yfirgefið húsnæði á leið heimur